ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Bann frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, nou program azordi se avek tit: Eski le profet de lislam li ti enn danser? Anverite, vandredi pase, nou bann frer, ser, Sunnat Jamaat dan sa pei la, zot gagn sok, zot gagn onte, kan zot trouv kouma ena bann madam, ena bann misie pe danse kouma madam dan masjid, dan Jumma Mosque. Antan ki enn mizilman, antan ki enn dimoun ki so fitra ankor bon, li revolte kont sa. Ki ninport ki jamaat ki li apartenir a sa, kan li trouv masjid, bann zom pe danse koumadir madam, ena enn revolt dan nou leker, o fon de nou, kont sa kiksoz la. Parski nou tou kone li rien a fer avek lislam. Li rien a fer avek lislam. Me nou pou gagn bann imam ki zot pou vinn zistifie, swadizan ena enn kalite danse ki gagn drwa dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan enn dimoun li anvi vinn zistifie so legarman, so bid'a, so foste, li pou atrap Koran, hadith mem li. Pli gran lexanp, se bann Kadiani. Bann Kadiani, zot dir ou, apre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena profet. Kan nou dir bann la, kouma to kapav dir enn parol parey? Apre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ankor profet? Li dir, wi, toulezour nou dir, "Ihdina sirat al-mustaqim." O Allah, gid mwa lor semin drwat, sa dwa la, se to pe demann pou ki Allah fer twa vinn profet. Zot ena argiman. Sa enn kantite argiman zot amene depi Koran pou dir ou ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, apre li pou ena ankor profet. Eski sa bann argiman la, li fer foste vinn laverite? Non. Laverite, li pou res laverite, foste, li pou res foste. Donk, danse pena nanye a fer ek lislam, sa se hak. O fon de ou leker, ki ou enn Sunna Jamaat, ki Tabligh, ninport ki jamaat ou ete, o fon de ou leker, antan ki enn mizilman, ou kone sa li rien a fer ek lislam. Me enn imam pou vini pou dir ou, ena enn kalite danse ki gagn drwa, alor lefe ki ou jamaat sa, ou imam sa, koumadir ou pe al ladan mem. Ou napa pe realize ki se enn erer kapital. Se enn erer kapital. Enn fason parle, kan nou get lekristianism, ena danse. Bann la fer bann show, bann danse devan lepap, lepap admir danse. Ena sa, sa form parti de zot relizion. Kan nou get, par exanp, lindouism, ena danse. Nou ena bondie Shiva, li danse omilie d'enn serk dife. Nou ena zot bondie, seki zot dir bondie Krishna, li pe danse ant bann madam. Sa se lekristianism, sa se lindouism. Ena danse ladan. Lislam pena danse. Sa se diferans ant lislam ek lezot. Lislam dir ou ibadat. Kan ou ena pou fer ibadat Allah, kan ou ena pou fer bann akt ki Allah pou kontan ou, pou satisfe avek ou, pou met ou dan jannat, pou elwagn ou depi lanfer, pa par danse ki Allah pou sov twa lapo kont dife lanfer. Par danse ki to pou atenn lasatisfaksion d'Allah subhanahu wa ta'ala, sa lislam sa. Get kan koumadir nou pe zis zistifie, nou pa pe realize kantite vilin nou pe rann nou lislam. Le profet de lislam ti enn danser, parey kouma, enn fason parle, parey kouma bondie Shiva danse, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe danse. Parey kouma zot bondie Krishna danse, koumsa mem Muhammad danse. Be li vilin. Nou pa kapav danse pou zot sa. Dan kot nou pena danse, dan lislam pena danse. Li zoli, pa zoli? Oubien nou dir, kot nou osi nou danse, me pa kouma to danse la. Li pa zoli. Alor, o fon de nou, nou kone ki se enn kiksoz ki enn erer. Alor, nou pou get nou bann prev ki nou pou avanse pou dir danse pena so plas dan lislam. Lerla, alafin, nou pou eseye pas par enn de argiman ki zot avanse pou dir ki danse ena so plas dan lislam. Nimero 1, danse, li pena so plas dan Lislam, Leprofet pa ti enn danser. Zame, ki apel zame Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn danse. Pena sa. Pena okenn ayat Quran oubien hadith ki pe dekrir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom enn kikenn ki danse. Okontrer, kan koz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se enn personn ki so leker ti ranpli avek lakrint pou Allah. So leker ti ranpli avek respe pou Allah. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun ki so lalang ti res tranpe avek zikr Allah subhanahu wa ta'ala. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun ki so larm, koumadir, so lizie res deborde avek larm. A sak instan, li plore avek Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun ki so, koumadir, enn imilite regne lor so lekor. Sa se personalite de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou pe get Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, esey imazinn Leprofet. Eski to pe trouv Leprofet pe danse? Non. Kouma mo pe trouv Leprofet? Enn dimoun ki so leker ranpli avek lafreyer pou Allah. Enn dimoun ki ena zikr lor so lalang. Enn dimoun ki larm pe koule depi so lizie, sitan li per Allah, li ena respe pou Allah, li ena lamour pou Allah. E li enn dimoun ki kan nou get li, ena enn kalm lor li. Parmi enn hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wallah, inni la akhshakum lillah wa atqakum lahu." Serman lor Allah. Leprofet dir, serman lor Allah, se momem dimoun ki ena plis lakrint pou Allah parmi zot, e se momem dimoun ki parmi zot, mo ena plis taqwa pou Allah. Sa se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E se sa nou model ki nou bizin swiv. Vinn enn dimoun ki ena taqwa dan to leker. Vinn enn dimoun ki ena lafreyer Allah dan to leker. Eski nou pe imazinn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ena gran respe pou Allah, li ena gran lakrint Allah dan so leker, li pe danse? Nou gagn Aisha radiyallahu anha, li dir, "Kana an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi." Leprofet, a sak instan, dan tou moman, dan tou sirkonstans, li res fer zikr. Leprofet, dan tou sitiasion, li res fer zikr. Eski Leprofet, a sak instan, li ti pe danse? Si zikr est égal à danse, oubien enn lot nivo zikr, ki sannla pa kone ki nivo sa, enn lot nivo zikr, sa nivo la ena danse, eski Leprofet ti pe danse li? Zikr, li rien a fer avek danse, danse, li pa kapav ena tre avek din Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, kan li konfirme ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe res fer zikr an kantite, eski nou pe kapav imazinn Leprofet, enn kikenn pe fer zikr an kantite, li pe bouz-bouz so lekor, li pe kas-kas so lerin? Sa se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, law ra'aytum ma ra'ayt, la dahiktum qalilan, wa la bakaytum kathira." Leprofet dir, serman lor selwi ki lavi de Muhammad dan so lame, si zot ti trouv seki mo'nn trouve, zot ti pou riye tigit, zot ti pou plere boukou. Sa se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pa enn dimoun ki pe trap vant, pe riye, oubien gro-gro riye, ouver labous, sipa kalite. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe riye tigit, li ti pe plere an kantite. Eski nou pe trouv sa personalite Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Enn dimoun ki ena lakrint Allah dan so leker, enn dimoun ki ena zikr Allah lor so lalang, enn dimoun ki larm res koule depi so lizie. Nou pe trouv li pe danse? Nou trouv hadith ankor, ena hadith ankor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma met lanfaz lor le kalm, latrankilite. Gard to dignite antan ke mizilman, ziska dan ibadat ki nou al fer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha sami'tumul iqama, famshu ila salah, wa alaykum bis sakinata, wa alaykum bis sakinati wal waqar, wa la tusri'u." Leprofet dir, si zot pe vinn salat, zot pe tann iqama, al ver sa salat la dan le kalm e avek trankilite. Napa al vit. Napa al vit. Get, Ibadat, pe koz salat la. Leprofet dir, kan to pe al salat, pa galoupe al fer salat. Al kalm, lekalm. Gard to lekor kalm. Si dan sa sitiasion la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou ki nou gard nou lekor kalm, eski samem Profet la pou dir nou, kan ariv ler pou danse, kan ariv ler pou fer zikr, to danse? Eski li lozik? Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, zour Arafat, kan termine, e pe retourn depi Arafat, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, "Ayyuhan nas, alaykum bis sakina." O bann dimoun, lekalm, o bann dimoun, lekalm. Alor, sa se personalite Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou get nou Ibn Taymiyyah ki dir. Nou get nou Ibn Taymiyyah ki dir. Li dir, "Innama ibadatul muslimin ar-ruku was-sujud." Ibadat bann mizilman, se roukou, sajda. Imazinn nou pe fer dawa avek enn kafir. Nou pe tir li depi enn lobskirite pou amenn li ver Lislam. Eski samem lobskirite ki nou pe tir li, nou pe tir li depi enn lobskirite pou amenn li ver enn klarte? Tir li depi enn kalite danse, amenn li ver enn lot kalite danse? Non, Ibn Taymiyyah dir, ibadat dan Lislam, kan nou pe koz ek enn kafir, dan Lislam, nou ibadat, se roukou, sajda. Sa se ibadat kot nou. Lerla li dir, "Bal ad-duf wa raqs fi at-tabiq lam ya'mur bihi Allah, lam ya'mur Allahu bihi, wa la rasuluhu, wa la ahadun min salafil umma." Kanta danse, tap daf, sipa ki ete, li dir sa, ni Allah inn ordone, ni Leprofet, e ni kikenn parmi bann salaf. Donk, kan nou koz Lislam, kan nou koz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer ibadat. Ki so ibadat? Roukou, sajda. Sa se ibadat. Danse pa kapav koste avek ibadat. Li lwin, lwin avek Lislam. As-San'ani rahimahullah, li dir, "Amma ar-raqs wa at-tasfiq fa sha'nu ahli al-fisq wal khala'a, la sha'nu man yuhibbu Allah wa yakhsha." Li dir sante, danse, tap lame, As-San'ani dir, danse, tap lame, sa se kalite, bann kiksoz ki konsern bann perver, bann imoral. Vedir akter ki danse, santer ki sante, danse, sa bann imoral la ki sante, danse. Kouma Mansour dir, nou pa pe dir sa danse diskotek la, nou, nou pe dir danse bann soufi. Me samem sa, danse, kouma, li plito enn kiksoz familie a bann ki danse dan diskotek. To pa kapav, twa, to pe dans enn danse, kouma dir, enn tipe lwin avek bann la, me selman to pe danse mem. Sa se, li pa enn kiksoz ki Lislam. Lerla, As-San'ani dir, danse, li plito bann imoral ki danse, bann perver ki danse, bann dimoun ki dan dezobeisans Allah ki danse. Enn fason parle, dan nou kontex Moris, danse, sa pou bann nasara, sa pa pou nou. Danse, pa pou mizilman, sa se pou bann nasara. Ou kapav pe imazinn enn lakaz nasara pena sante, pena danse? Ou pe kapav imazinn enn fet bann nasara, ou enn lafin lane, pena sante, pena danse? Inposib. Samem zot relizion, samem zot din. Me kouma nou kapav zordi nou, nou pe pas sa kom din Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, sa se pa kalite de seli ki kontan Allah, li ena lakrint pou Allah. Donk sa se premie pwin. Nou dir, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn danser, limem li, li pa enn danser. Nimero 2, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa enn danser, li pa'nn ansegn danse a personn. Ni li'nn ansegn danse a Abu Bakr, ni li'nn ansegn danse a Omar, Othman, Ali, oubien ninport kisannla. Ki Leprofet inn ansegn nou? Ki Leprofet inn ansegn so bann sahaba? Li'nn ansegn, o twa mizilman, pans lamor an kantite. O twa mizilman, sers proteksion Allah kont adabul qabr an kantite. O twa mizilman, demann Allah pou fasilit twa zour ki to pou dibout dan so tribinal. O twa mizilman, fer zefor pou ki to, Allah Ta'ala epargn, sov twa depi dife lanfer. Sa seki Leprofet inn ansegn. Kan nou get sa lansegnman la, Leprofet pe dir mwa, o twa, pans lamor boukou. Demann Allah proteksion kont lanfer, kont pinision dan kabar. Demann Allah proteksion kont lanfer. Demann Allah fasilite zour kiyama. Samem Profet la, li kontigne dir mwa, apre to kapav dans, danse, li pe rantre. O Profet, kan mo pe danse la, mo kontigne demann Allah proteksion kont lanfer. O Profet, kan mo pe danse la, mo kontigne pans lamor. Kot pans lamor, kot danse? Ki relasion ena ant sannla ek ek lot la la. Donk, kan nou get ki Leprofet inn ansegn so ommat, inn ansegn so ommat pou pans lamor, pou pans kabar, pou pans qiyama, pou pans lanfer, pou prepar nou pou sa bann kiksoz la. Kan nou konpran sa se lansegnman Leprofet, ale montre mwa kouma fons fonse nou kapav met danse ladan. Li pa ena so plas. Dan hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, set kategori dimoun pou anba lonbraz tronn Allah subhanahu wa ta'ala, zour ki napa pou ena okenn lonbraz, exsepte lonbraz tronn Allah. Leprofet dir, "Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah." Enn dimoun, li tousel, li tousel dan enn plas, li pe fer zikar Allah, e ki sa zikar la finn fer larm koule depi so lizie. Sa se zikr ki Leprofet inn ansegn nou. Fer zikr ki larm koule depi to lizie. Pa fer zikr ki koumadir to koumans sot sote kouma zako. Sa pa'nn ansegn nou sa. Sa, li napena nanye a fer avek Lislam. Seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, se rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala par bann aksion, par bann akt ki Allah Ta'ala kontan. Ibn al-Jawzi, li dir, 597, وقد انعقد إجماع العلماء، وقد انعقد إجماع العلماء على من ادعى الرقص قربة إلى الله كفر. Ibn al-Jawzi dir, ena ijma de bann savan. Selwi ki dir danse, li enn mwayin pou rapros nou avek Allah, li pe fer koufr. Li pe fer koufr. Vedir sa, li napa kapav enn aksion ki rapros nou avek Allah. Wi, ena sertin bann savan ki apre inn vini, inn inflianse par bann soufi, e dir gagn drwa danse. Gete? Gagn drwa danse. Me pena personn ki pou kapav vinn dir danse li enn mwayin pou rapros nou avek Allah, koumadir enn fason fer zikar sa, enn lot nivo zikar sa, sa li ariv ziska koufr. E koumsamem, vedir, premie pwin, Leprofet pa'nn danse limem. Deziem pwin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn ansegn danse personn. Trwaziem, Leprofet pa ti enn danser, li pa'nn aprouv personn danse. Anverite, pa finn ena personn ki'nn kapav permet li danse dan prezans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pa finn ena personn ki'nn kapav permet li danse dan prezans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn aprouv danse de lapar de ninport kisannla. Donk, enn kiksoz ki Leprofet, li pa'nn fer, li pa'nn ansegne, li pa'nn aprouve, kouma li kapav form parti Lislam? Wi, zot pou ena sertin argiman, zot pou dir Leprofet inn aprouve, nou pou montre ki se pa bann argiman ki debout. Nou montre ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn aprouv sa. Li pa'nn aprouv sa. Amr ibn al-As, se enn sahabi, pe donn nou enn lide kouma bann sahaba ti ete dan prezans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Eski nou pe trouv sa bann sahaba la pe kapav pe danse dan prezans Leprofet? Amr ibn al-As dir, "وما كان أحد أحب إلي من رسول الله ولا أجل في عيني منه." Pa ti ena personn ki ti pli ser a mwa ki Rasoulillah, pa ti ena personn ki, koumadir, ti pli onorab dan mo konsiderasion ki Rasoulillah. Vedir bann sahaba ti ena gran lestim pou Rasoulillah. Li dir, "وما كنت أطيق أن أملأ عيني منه إجلالا له." Sitan mo ti ena respe pou li, mo pa ti pe kapav get li fix. Amr ibn al-As dir, Leprofet, mo pa kapav get li koumsa fix. Sitan mo ena respe, kouma mo trouv, mo bes mo regar. Mo trouv Leprofet, mo bes mo regar. Mo trouv Leprofet, mo bes mo regar. Sitan li ti enn personalite ki inpoz lerespe, e otan respe mo ti ena pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "ولو سئلت أن أصفه ما أطقت." Si kikenn vinn dir mwa, "E dekrir figir Leprofet," li dir, "Mo pa kapav." Mo pa'nn oze, koumadir, fixe figir Leprofet, ki azordi mo kapav dekrir twa figir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn sahabi. Bann sahaba, dan prezans Leprofet, zot ti koumsa. Leprofet la, zot tou trankil. Zot tou dan lekalm. enn silans, respe. Zot pa kapav get figir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, koumadir fixe koumsa. Sa se enn hadith. Talha ibn Ubaidillah, li dir, وكانوا لا يجترئون على مسألته ويوقرونه ويهابونه. Bann sahaba, zot pa ti pe gagn kouraz poz Leprofet enn kestion. E dan sertin hadith, zot ti pe atann ki enn bedwin vini poz Leprofet kestion, zot profite. Kouma enn dimoun vini kouma Leprofet, "O Profet, dir mwa sa." Talha ibn Ubaidillah dir, bann sahaba, zot pa ti pe gagn kouraz pou ouver labous, pou poz enn kestion Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe respe li, zot ti ena, kouma dir, enn respe, kouma dir, ranpli avek, kouma dir, enn lafreyer pou koze dan prezans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Si bann sahaba, dan prezans Leprofet, labous zot pa pe oze ouver. Sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dan prezans Leprofet, zot pa pe oze ouver zot labous pou poz enn kestion din. Eski nou pe kapav imazinn sa bann sahaba la pe danse? Kouma li kapav form parti din Allah subhanahu wa ta'ala? Enn lot hadith, raporte par Usama ibn Sharik, li dir, أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه كأنما على رؤوسهم الطير. Enn hadith ki koni sa. Li dir, mo vinn kot le Mesaze sallallahu alayhi wa sallam, so bann konpagnon ti kot li pe asize. Li dir, mo vinn dan majlis Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet so bann sahaba pe asiz otour li. كأنما على رؤوسهم الطير. Kouma dir ena zwazo ena asiz lor zot latet. Kouma dir, ena zwazo ena asiz lor zot latet. Vedir, grat grate, bouz bouze, tou inn disparet. Zis akoz zot pe asiz dan prezans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, personn pa ti pe permet li, kouma dir, grat latet, grat isi, oubien bouz isi, bouz laba. Zot tou an plas, kouma enn zwazo vinn asiz lor zot latet. Personn pa pe bouze. Sa se majlis Rasoulillah. Sa se seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn aprouve, kouma sa ti pe traverse dan prezans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Aster, ou vinn dir mwa, danse ena so plas dan Lislam. Al-Izz ibn Abdissalam, 660 Hijri, dir, الرقص بدعة. Danse, se enn bid'a. Se pa danse dan diskotek, danse swadizan ki pou rapros nou avek Allah. Danse dan diskotek la, sa se pese, pou amenn nou ver lanfer. Sannla, se enn pese bid'a, li amenn nou plis dan lanfer ankor. لا يتعاطاه. Al-Izz ibn Abdissalam, li dir, danse se enn bid'a, pena personn ki permet li danse, إلا ناقص عقل, exsepte enn dimoun ki ena, on va dire, so rezonnman feb, enn stipid, enn inbesil, لا يصلح إلا للنساء. Li dir, danse pou madam sa, pa zom. Enn madam, li bouz bouz so lekor devan so misie pou, kouma dir, montre li interesant, pou li gagn enn tipe apresiasion, pou ki li gagn, vedir, so misie pe pran li enn tipe kont. Sa se, vedir, danse li pou madam, li pa kapav pou, li pa enn kiksoz pou zom. E bann oulama, kan zot koz konsernan danse, zot dir, se enn kiksoz ki li resanble a bann fou, bann fou ki fer sa. Nou gagn dan enn liv, enn parmi bann savan, Abdul Aziz Al-Halwani, 448 Hijri, bann la pe dir ena dimoun pe danse. Li pe danse, li dir, "أفتروا على الله كذبا أم به جنة." Swa zot pe invant mansonz a Allah, oubien se bann fou sa. Bann fou ki, kouma dir, zot lev latet, bes latet, lev latet, bes latet, lev lame, bes lame. Sa se zot aksion. Li pa kapav enn kiksoz ki form parti de Lislam. Enn lot parmi bann savan, Ahmad Al-Qurtubi, ki li mor lane 656 Hijri, li dir, "وأما ما ابتدعه الصوفية في ذلك فمن قبيل ما لا يختلف، لا يختلف في تحريمه. Li dir, sa dans ki bann soufi finn invante la, li enn kiksoz ki pa gagn drwa ena diverzans ladan ki li haram. Sa danse ki bann soufi finn invante la, li enn kiksoz ki pa gagn drwa ena diverzans ladan ki li haram. ولكن النفوس الشهوانية غلبت على كثير ممن ينتسب إلى الخير. Me nafs ki, kouma dir, ena shahwa ladan, ena dezir ladan, vedir dimoun, ena enn, par exanp, enn zenes, nou dir li, pa al dan manifestasion, pena dan Lislam sa. Li pe kone pena dan Lislam sa, li pou ale, ki fer? Ena tam-tam laba, ena tap marfa laba, ena kriye laba. Vedir, se pa enn kiksoz ki form parti de Lislam, li konpran Leprofet ti pe fer manifestasion, al kriye, alor li pe al kriye, al fer enn defile, sipa ki li. Li pa'nn konpran sa, li. Parski personn pa pou kapav vinn prouv li ki Leprofet ti fer bann manifestasion. Me pourtan, zenes ale, ki fer? Zot dezir, zot anvi. E pou zot sa, zot plas sa, kriye, tap marfa, tam-tam. Alor, sa savan la dir, danse, li enn kiksoz ki nafs de sertin kontan, حتى لقد ظهرت في كثير منهم فعلات المجانين. Li dir, ziska ki zot koumans, zot pe danse, zot danse pe resanble a bann akt de bann fou, والصبيان, e bann zanfan, حتى رقصوا بحركات متطابقة وتقطيعات متلاحقة. Ziska ki enn group pe danse, mouvman sakenn pe koresponn avek mouvman so kamarad, e kontour sakenn pe swiv kontour lot. Ale dir mwa kisannla ki dans koumsa. 10 pe danse, 10 tifi. Mem, kouma dir, sakenn so mouvman pe koresponn avek lot la so mouvman. Kisannla? Kot danser ki ete danse la? Kot danser la? Sakenn pe swiv mouvman, sakenn pe swiv. Sannla kan leve, lot la pou bese, kan enn bese, sannla inn leve. Sa li ena kiksoz a fer avek Lislam. Alor, get sa savan la, sa lepok la, li pe dir, dimoun finn invant bann pratik, kouma dir, fou, finn atribie sa a din Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abdussalam, li dir, ومن هاب الإله وأدرك شيئا من تعظيمه لم يتصور منه رقص ولا تصفيق. Selwi ki ena lakrint Allah dan so leker, selwi ki konn enn tipe lagrander d'Allah, selwi ki konn lagrander d'Allah, li ena lakrint Allah, nou pa kapav imazinn li pe danse, pe tap lame. Nou pa kapav imazinn enn dimoun ki ena lafreyer Allah dan so leker, enn dimoun ki konn grander Allah, nou pa kapav imazinn enn dimoun koumsa, li pe tap lame, li pe danse. ولا يصدر التصفيق والرقص إلا من غبي جاهل. Tap lame, danse, li napa vinn exsepte depi enn stipid, enn inbesil, enn ignoran. Se bann jahil ki danse, ki kapav permet zot danse, se bann ghabi. Ghabi vedir inbesil. Se bann stipid, bann inbesil ki danse. لا يصدران من عاقل فاضل. Li inposib enn dimoun ki ena rezonnman, enn dimoun ki respektab, li danse. Fek nou dir, eski dan Lislam, lalwa li pou tou, oubien ena enn lalwa pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn lalwa pou Abu Bakr e enn lalwa pou sertin sahaba? Lalwa ki li pou tou. Si sertin sahaba, mo pa kone mwa, enn sertin sahaba fay grad, kouma dir, nou dir, dapre zot explikasion, wi, bann gran sahaba pa'nn danse, me ti ena bann sahaba inn danse. Nou dir, fay grad sahaba. Malgre ki nou pa krwar dan sa langaz la, tou sahaba pou nou se bann gran, zot ena gran valer opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa vo nanye devan bann sahaba. Nou dir, dizon pou bann la, bann ti sahaba inn danse. Be eski dan Lislam ena sa, enn lalwa pou ti sahaba, gran sahaba, non, li pa aplik lor sa, gran sahaba, Abu Bakr, non, li pa'nn danse li. Li so personalite, non. Abu Bakr, Omar, non, li pa'nn danse li. So personalite, to kone. Leprofet, so personalite, non, li pa'nn danse li. Me ki sa Lislam la sa? Swa nou dir danse, li form parti de Lislam, e alor gete, tou dimoun danse, Profet danse, Abu Bakr danse, Omar danse, ti sahaba danse. Swa nou dir, Danse, se boufon. Ou pe rann ou boufon. Ou pe fer ou lislam paret boufon. Ou pe fer dimoun gagn riye ar ou. Ou pe fer ou relizion resanble a bannla zot relizion. Kouma enn kiksoz ki degoutan. Apre ou vinn dir, non, ena sa, nou dakor, profet pa ti danse, me sertin ti danse. Ki sa langaz la, sa? Zis pou zistifie, zis pou pa gagn kouraz pou dir seki inn traverse la, li kiksoz, li enn erer. E koumsa mem, ena bann sahaba, ena bann savan, zot inn dir klerman, sa sot sote la, dans danse la, sa se kouma dir zako, se kouma dir zanimo. Se pa mwa mo parol, se parol de bann savan. Danse, li plito pe resanble a bann zanimo ki sot sote. Se pa kalite d'enn intelizan, enn dimoun ki gard so dignite, enn dimoun ki so personalite, li inpoz lerespe lor lezot. Nou gagn Ibn Aqil, ki li mor lane 513, li dir, وهل يحسن لمن بين يديه الموت والسؤال والحشر والصراط، ثم مآله إلى إحدى الدارين، يشمش بالرقص شموس البهائم ويصفق تصفيق النسوة؟ Li dir, eski li zoli sa? Enn dimoun ki par devan li ena lamor, ena kestion dan kabar, ena le rasanbleman dan tribinal Allah, ena sirat, pou bizin pas lor enn pon ki lor lanfer. E li dir, e answit destinasion swa Jannat, swa Jahannam. Ibn Aqil pe dir, enn dimoun ki li pe kone par devan li ena lamor, ena kabar, ena lanfer, ena pon lor lanfer. Eski li zoli sa, li danse? Lerla li dir, li pe danse, kouma dir zanimo pe pran lafwit, a vites ki li ale la, li, kouma li pe ale koumsa, zot galoup isi, galoup lot kote, li dir, kouma dir zanimo pe pran lafwit, e kouma dir madam pe tap lame. Madam pe tap lame, li kontigne dir, get ki li dir, subhanallah. Pa profet sa, pa lepok profet, Ibn Aqil mor 513, 513, 500 bann ane apre lamor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Get ki li dir. والله لقد رأيت مشايخ في عمري. Li dir, mo'nn zwenn bann sheikh dan mo laz. Ibn Aqil, li dir, mo'nn zwenn mo bann sheikh. ما بان لهم سن من التبسم. Sitan zot ti serye. Kan zot riye, zot riye san ki zot ledan aparet. Wi, Lislam inn ansegn souriye, inn ansegn riye, li dir, selman mo bann sheikh, kan mo'nn trouv zot, mo bann sheikh, kan zot riye, kan zot souriye, zot ledan pa aparet, فضلا عن الضحك, san parle de riye, de seki apel riye. Mo bann sheikh, mo pa'nn trouv zot riye. Mo pa'nn trouv mo bann sheikh riye, mo ti pe trouv mo bann sheikh, zot ti pe souriye. Me kan zot souriye koumsa, zot ledan napa aparet, مع إدمان مخالطتي لهم. Malgre ki bann long moman mo'nn travers avek mo bann sheikh, mo pa'nn trouv zot riye, mo pa'nn trouv zot, kouma dir, zot ledan inn aparet. Sa se sheikh dan lepok Ibn Aqil. Otan, kouma dir, enn personalite ki pe inpoz lerespe. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kantite ti serye, kantite bann sahaba ti serye, to vinn atribie danse ek sa a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E, kouma nou dir taler la, danse, li form parti relizion de bann moushrik. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. Allah Ta'ala pe kritik bann moushrik Makka. Zot ti pe fer ibadat kot Kaaba. Bann moushrik, zot ti pe fer ibadat kot Kaaba. Ki sa ibadat la sa? Allah Ta'ala dir, salat ki bann la ti pe fer kot Kaaba, sete sinpleman sifleman e batman lame. Ki zot ibadat? Zot soufle, soufle kot Kaaba, zot pe tap, tap lame. E li ase lozik, nou pe trouve, li pou zis soufle, tap lame ki pe fer. Pe bouz, bouz, pe bouz, bouz lerin, li pe dans, danse. Dan tafsir sa ayat la, Al-Qurtubi li dir, وفيه رد على الجهال من الصوفية. Sa ayat la ena ladan refitasion kont sa bann ignoran soufi la, الذين يرقصون ويصفقون ويصعقون. Sa bann soufi ki danse, tap lame, e ena sitan bouze, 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 ziska ki li tom san konesans. Li dir, وذلك كله منكر. Tou sala li munkar, li enn kiksoz ki degoutan, يتنزه عن مثله العقلاء. Bann dimoun ki ena lintelizans, zot gard zot lwin de bann bases parey. Zot gard zot lwin de bann bases parey, li dir, ويتشبه فاعله بالمشركين فيما كانوا يفعلونه عند البيت. Selwi ki danse, sa bann soufi, Al-Qurtubi pe dir, sa bann ki danse la, zot pe fer zikar, zot pe danse, zot pe resanble a bann moushrik ki ti pe danse kot Kaaba. Zot pe resanble a bann moushrik ki ti pe danse kot Kaaba. Leprofet inn vini pou kraz enn din, din de bann moushrik, pou amenn Lislam. Bann la ti pe danse. Zordi to vinn o non de Lislam, to vinn danse, e to gagn kouraz pou dir ena sa dan Lislam, pou pas enn kiksoz osi vilin, pou pas sa, kouma dir, Lislam. To gagn kouraz pou pas sa lor Lislam. Nou gagn, dan lindouism, zot dir, from the cosmic dance of Lord Shiva, the Nataraja. Li dir, ena enn, li danse omilie dife, apel sa Nataraja, to the divine erotic Raslilas of Lord Krishna. Li dir danse Shiva, danse Krishna, li dir dance expresses significant devotion to the Lords in Hinduism. Li dir, dan lindouism, danse se, li ena enn gran, li pe exprim enn gran signifikasion de devosion pou bann bondie. Li dir, dan lindouism, kan pe danse, se pe fer Bondie plezir. Zordi, dan Jumma Mosque, nou gagn bann zom vinn danse, e bann zom kouma madam laba, pa kone pa ena, pena, sa sounnat la zot pa'nn trouve. Sa sounnat la zot pa'nn trouve, Leprofet ti ena long labarb. Zot labarb, pa ena, pena, ou pa'nn get zot, mwa, zot figir, se pa kalite la. Zot, zot kouma an gro, mo pa'nn al admir zot. E zordi, get kouma zot pe fer Lislam resanble. Fer kouma dir, enn moushrik dir, "Ah, kot zot osi ena, kot nou osi ena Lord Shiva danse. Ah, Mohammad danse, kot dan zot moske finn ena danse. Me kot nou osi ena, dan mandir kan ena lapriyer, ena danse kot nou." Get sounnat jamaat ki pe fer nou Lislam. Sa enn kiksoz sa. Sa enn kiksoz sa. E koumsa, konbien vilin zot fer zot Lislam paret vilin, kot zot darga e lezot bann lezot kiksoz ankor. Nou gagn At-Tartushi, 520 Hijri, li dir konsernan danse. وأما الرقص والتواجد فأول من أحدثه أصحاب السامري لما اتخذ لهم عجلا جسدا له خوار قاموا يرقصون حواليه ويتواجدون، فهو من دين الكفار وعباد العجل. At-Tartushi li dir, danse e tawajud, tawajud, kouma dir, leker ranpli avek lamour pou Allah, zot vinn amoure Allah. Dan soufi, bann soufi vinn amoure Allah. Zot kontan Allah. Li dir, sitan zot kontan Allah, zot koumans danse. Sitan zot kontan Allah, zot danse. Alor li dir, At-Tartushi li dir, At-Tartushi li dir, sa danse la, bann premie ki'nn invant sa, se As-Samiri, so konpagnon. Li dan lepok Mousa. Kan Mousa ti ale, Samiri, li ti, vedir fer dimoun tom dan shirk, li ti aranz kouma dir enn ti bef, e li dir, bann la inn koumans danse otour li. Bann la inn koumans danse otour sa ti bef la. Alor li dir, sa se din de bann Yahoud, sa se din de bann Nasara. E kan nou get dan Labib, nou ena bann text, par exanp, ki lou son nom avek de dans. Ek glorifie nom Bondie avek dans. Sa se enn text dan Labib. Enn lot, la sœur d'Aaron prit un tambourin dans sa main Et toutes les femmes se mirent à sortir avec elle, avec tambourin et danse. E tou madam inn koumans danse, pe fer lapriyer. Pe fer lapriyer. E dir, lord, bannla zot lord Shiva danse, nou ena bannla zot lord Krishna danse, nou ena danse dan Labib, ala nou ena danse dan Lislam aster. Ala nou pe trouv, swadizan, danse dan din Allah subhanahu wa ta'ala. E danse ki nou trouve, se enn kiksoz ki, se lansegnman de Jalaluddin Rumi. Zot dir sa danse la, se danse de Jalaluddin Rumi. Jalaluddin Rumi, so danse ki li'nn ansegne, li repoz lor ki ete? Lor so akida. Wi oubien non? Sak dimoun, ninport kisannla, seki li pe fer, seki li pe fer kom din, li repoz lor ki ete? Lor so akida. Pena eksepsion ladan. Ninport kisannla, ki li pe fer kom din, seki li pe fer la, li repoz lor enn akida. Par exanp, enn dimoun ou trouv li, li pe ale enn plas kot ena zis lera, lera nwar, lera nwar, lera nwar, li pe atann trouv enn lera blan. Kan li trouv enn lera blan, vedir enn boner pou li. Li resi trouv enn lera blan. Nou kapav dir, ki li pe fer, li pe atann lera, lera, ziska ki li resi trouv enn lera blan. Ala, sa akt la, ena li sa. Sa akt la, ena li. Bazan lor ki ete, li fou, oubien lor enn konsepsion? Lor enn konsepsion ki, kouma dir, kan lera blan aparet, boner pou aparet. Kan lera blan aparet, boner pou aparet. Sak aksion li repoz lor enn akida. Sa danse ki bann soufi danse la, li repoz lor ki? Lor ki akida? Sinp, sinp pou nou konpran, kifer zot danse, kifer zot pe tourn, tourne koumsa, ki signifikasion de sa bann akt la. Alor, nou gagn Jalaluddin Rumi, li dir, nous, nous sommes des néants qui paraissent être des existants. Toi, tu es l'existence absolue qui paraît être cachée. Alor, li pe dir, nou insan, nou bann nean. Pe dir, nou, nou pa exist, nou. Nou pe paret exist. Nou, nou pa exist, nou pe paret exist. O Allah, twa to exist, to paret pa exist. Sa se Jalaluddin Rumi. Sa se Jalaluddin Rumi. Kan zot pe danse koumsa la, zot pe imazinn kouma dir, zot Bondie, Bondie, vedir, zot akida wahdatul wujud. Enn lot plas li dir, Jalaluddin Rumi dir, dire moi au mauvais moment est une malédiction. Dire moi au moment juste est une miséricorde. E la li dir, le moi de Mansour devint assurément une grâce. Le moi de Pharaon devint une abjection. Ki vedir? Enn dimoun dir mwa. Mwa. Ki vedir sa, mwa? Lerla, Rumi pe dir, atann, nou bizin kone ki mwa sa. Li dir, si enn dimoun pe dir mwa dan enn bon ler, li bon sa. Si enn dimoun pe dir mwa dan enn move moman, li vilin, li pa bon. Li donn enn exanp. Li dir, Faraon ti dir, "Ana rabbukumul a'la." Mwa, mo zot Rab. Li ti dir sa dan enn moman ki pa bon. Alor, li et, kouma dir, li finn tom dan enn bases par kan li dir, "Mwa, mo Allah." La li dir, Mansour ti dir, "Mwa, mo Allah, ana al-haq." Mansour Hallaj ti pe dir, "Ana al-haq, mwa mo Allah, mwa mo Allah." Li dir, sa moman ki li ti pe dir mo Allah la, li ti, kouma dir, koinsid ek enn moman de, enn bon moman. La li enn gras, la li enn rahmat. Ou pa pou konpran, ou pa pou konpran sa, ou. Alhamdulillah, nou pa konpran. Alhamdulillah, nou pa konpran. Dir, ena dimoun li kapav dir, "Mwa mo Bondie." Li pe fer kouf pa. E pou zot, kouf pa exist. Li pa bon. Li kouma li pe resanble a Firaoun. Ena dimoun dir, "Mwa mo Allah," li kone ki li pe dir. Vedir la, li'nn rant dan enn lot nivo ki, kouma dir, ou pa pou konpran sa. Jalaluddin Rumi, li dir, que faire, ô musulman, car je ne me reconnais plus moi-même. Mo pa pe kone ki mo ete. Je ne suis ni chrétien, ni juif, ni zoroastrien, sipa ki ete, ni musulman. Sa se Jalaluddin Rumi. Li dir, mo pa kone ki mo ete. Li dir, li ariv enn nivo, sitan fer zikar, li pa kone sipa li mizilman, li kretien, li zwif, li pa kone ki li ete. Mo ti deza dir, UNESCO, li'nn prezant Jalaluddin Rumi ki ete kom enn sinbol de Lislam, enn referans de Lislam, parski li kone ki li pe ansegn, parski li pe kone ki li pe kone. Nou pran, vedir, enn fatwa de bann Hanafi an lane 661. Enn fatwa de bann Hanafi, kouma dir, inpe exazere. An lane 661, bann Hanafi ti tir enn fatwa. Ibn al-Hajj, li dir, وقالت الحنفية: الحصر التي يرقص عليها لا يصلى عليها حتى تغسل. Li dir, nat ki, kouma dir, bann soufi danse lor la, bizin pa fer namaz lor la, al lav sa nat la. Zot fer sa sal, zot fer sa malang, inn danse lor nat. Lor moket laba, al tir sa moket la. Pa fatwa Wahabi sa, hein. Fatwa Hanafi. An lane 661 Hijri, Ibn al-Hajj dir, bann Hanafi dir, sa moket ki'nn danse lor la la, tir sa moket la, al lave, parski zot fer malang lor la. Lerla li dir, pa zis sa. والأرض التي يرقص عليها لا يصلى عليها حتى يحفر ترابها ويرمى. Later kot zot danse, pa fer namaz lor la. Fouye, tir sa bann later la, al zete. Lerla kapav fer namaz. Sitan, zot ti trouv ki li degoutan, li vilin. Li degoutan, li vilin, sa akt ki apel danse la. Ok, pa ti bizin koz boukou pou dir ki danse pena so plas dan Lislam. Se pa kouma dir mo pe fer boukou zefor pou fer ou konpran ki danse pena so plas dan Lislam. O fon de ou leker, ou deza kone ki danse pena so plas dan Lislam. Me selman, nou bann imam pe dir, ena enn kalite danse, sannla kapav pou sertin dimoun, pa pou Leprofet, pa pou Abu Bakr, pou enn sertin kategori dimoun, ena sa. Eski ena? Zot amenn argiman. Parmi, ena enn hadith dan Ahmad, أكثروا ذكر الله حتى يقولوا مجنون. O bann mizilman, fer zikar enn sa kalite an kantite la, res fer zikar, ziska ki dimoun pou dir to'nn vinn fou. Ziska ki dimoun kan pou get twa, dir sa inn vinn fou sa. Otan zikar li fer. Sa hadith an verite, li napa otantik. E kan nou fer enn kiksoz form parti dan din Allah subhanahu wa ta'ala, nou tou nou bizin dakor lor la, ki fode hadith la li otantik. E pou enn moman nou dir, oh, ba, oh, mo frer, Sunna Jama, eski to pe trouv sa enn pli zoli? Kouma dir, to pe dir la, mo Lislam, kan mo pratik Lislam, bann kretien pou trouv mwa kom bann fou. Bann Indou pou dir, "E get sa bann mizilman la, hein, zot pe fer lapriyer, zot pe paret kouma fou." Eski sa se bote Lislam? Eski to nepli kone ki apel argiman? Eski to nepli kone ki apel Lislam? Ziska ki to aprann ek sa kalite argiman la, fer zikar ziska ki to paret fou. Kafir pou riy twa, pou trouv twa kouma boufon, pou prezant twa kouma boufon. Non, mo profet inn dir fer zikar ziska ki mo paret kouma fou. Sa Lislam, sa Lislam ansegn. Apre, ok, si nou dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn ansegn fer zikar an kantite, li pa'nn fer li. Bann sahaba pa'nn fer. Eski kikenn parmi bann sahaba inn fer sa kalite zikar la ki, kouma dir, inn bizin dir zot fou? Definitivman, li napa finn exis. Sa enn argiman. Deziem argiman, dan Bukhari, dan Muslim, ti ena bann Abisinien ti pe danse. Leprofet finn aprouv sa. Li'nn fer so madam Aisha gete. Li'nn fer so madam Aisha gete. Sannla Bukhari, sannla Wahabi, to pa pou kapav dir feb. Bukhari, Muslim, to pa pou kapav dir feb. Li otantik, li pa otantik? Wi, li otantik. Wi, li otantik. Me selman, Kan nou get dan sa hadith ki'nn dir danse la, جاء حبش يزفنون. Bann Abisinien, zot ti pe danse في يوم عيد, dan enn zour Eid, في المسجد, dan masjid. Bann Abisinien, zot ti pe danse zour Eid dan masjid. Hadith la kontigne, Aisha dir, فدعاني النبي صلى الله عليه وسلم فوضعت رأسي على منكبه. Leprofet dir Aisha, vinn gete. Aisha dir, mo'nn vini, mo'nn poz mo latet lor so zepol. فجعلت أنظر إلى لعبهم. Mo pe koumans, mo pe get zot zwe. Mo pe get zot zwe. حتى كنت أنا التي أنصرف عن النظر إليهم. Ziska ki mo'nn fatige get zot, mo'nn ale. Koumansman hadith la, inn dir, bann la pe danse. Dan samem hadith la, Aisha dir, mo pe get zot pe, gete, zwe. Alor, An-Nawawi rahimahullah, li dir, sa danse ki pe dir danse la, se pa zot pe danse, zot ti pe zwe. Zot ti pe zwe, ki vedir sot sote avek zot lans, kouma dan bann hadith inn fer mansion, بحرابهم, avek zot lans, zot ti pe danse. Ok. Si toutfwa nou dir ki bann la pa ti pe zwe, ti pe danse. Si nou dir, bann la pa ti pe danse, li pe insiste pou dir, non, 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 zot ti pe danse, zot pa ti pe zwe. Nou dir, non, zot pa ti pe danse, zot. Zot ti pe sot sote, anverite, zot ti pe zwe. Zot ti pe zwe, zour Eid pe zwe. Si bann la pe insiste, alor nou pou dir ki se zwe sa, zot ti pe zwe. Dan Lislam, gagn drwa zwe. Enn danse ki pe zwe, ole, to oule, nou dakor ki dan Lislam, kan pe zwe, kapav dans enn tigit, ok, nou dakor. Dan Lislam, kan to pe zwe, to kapav sot sote kouma to pe danse. Li rien a fer avek ete, avek zikr. Li rien a fer avek ibadat. Li pena nanye a fer avek ibadat. Bann Abisinien ti pe sot sote, ti pe danse. E zot ti pe sot sote, zot ti pe zwe, seki finn apel sa danse. Ibn Hajar rahimahullah, li dir, واستدل قوم من الصوفية بحديث الباب على جواز الرقص. Bann soufi finn baz lor sa hadith, pa mo repons sa, hein, Ibn Hajar pe dir. Bann soufi finn baz lor sa hadith la pou dir ki gagn drwa danse. وطعن فيه الجمهور. Me mazorite oulama finn dir non, non, non. Mazorite oulama dir non, se pa danse. باختلاف المقصدين. Parski le bi de sa de kitsoz la, li diferan. فإن لعب الحبشة بحرابهم كان للتمرين على الحرب. Danse ki bann Abisinien ti pe danse, sete zot ti pe zwe avek zot lans, ki se enn lantrennman pou lager, فلا يحتج به للرقص في اللهو. Nou pa kapav servi sa kom enn prev pou dir danse kom enn divertisman. Alor, Ibn Hajar pe dir, li pa rantre kom enn prev, li pa rantre kom enn prev. Donk, sa se enn deziem argiman. Bukhari, bann Abisinien ti pe danse, zot ti pe sote, zot ti pe zwe avek, zot ti pe zwe zour Eid. Alor, si to pe persiste pou dir danse, dir, ok, se danse zour Eid. Se pe danse enn moman de kontantman. Rien a fer avek ibadat. Enn trwaziem argiman ki zot avanse, Ali radiyallahu anhu, Ja'far radiyallahu anhu ti danse dan prezans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ali radiyallahu anhu, Ja'far e Zaid ti danse dan prezans Rasoulullah. Ali radiyallahu anhu dir, nou vinn kot Leprofet, mwa, Ja'far e Zaid. Leprofet vinn dir Zaid, Zaid, twa to nou frer, nou esklav ki nou libere. Kan Leprofet inn dir sa Zaid, Zaid to nou frer, فهجل, Zaid inn sote. Zot dir inn danse. Zaid inn danse. وقال لجعفر: أشبهت خلقي وخلقي. Leprofet dir Ja'far, twa to resanble mo, wi, resanble mwa fizikman, to resanble mo karakter. Kan Leprofet inn dir Ja'far, o Ja'far, to resanble mwa, Ja'far inn danse. Ja'far inn sote, inn danse. Bann la dir danse. Lerla, Leprofet dir, o Ali, أنت مني وأنا منك. Twa to de mwa, mwa mo to de twa. E mwa, twa enn sel sa. فهجلت وراء هجل جعفر. Mwa osi mo'nn koumans danse. Leprofet inn dir Zaid, Zaid to mo frer, Zaid inn danse. Leprofet dir Ja'far, to resanble mwa, Ja'far inn danse. Leprofet dir Ali, mwa ek twa, nou enn sel, mwa ek twa, nou enn sel. Al dir mo si mo'nn danse. Lerla pe dir, ay la, Leprofet inn aprouv danse de sa trwa sahaba la. Sa hadith la, li trouv dan Bukhari, Nasai, Abu Dawood, Ahmad, Ibn Hibban, Mustadrak, Sharh As-Sunnah lil Baghawi, san mansion de danse, sote. Li trouv dan Ahmad ek Bazzar avek sa mansion sote la. Vedir, hadith la, so lorizinn li otantik. Pena danse ladan. Pena danse. E se akoz sa ki bann oulama, kouma Al-Bazzar, li dir, sa hadith la avek sa mansion de danse la, zis isi ki'nn raport sa. Al-Bayhaqi dir, danse la, in sahha, si li otantik. Al-Iraqi li dir, أخرجه أبو داود من حديث علي بإسناد حسن، وهو عند البخاري دون فحجل. Hadith la ena dan Bukhari, li dan Abu Dawood, ena dan Bukhari, me pena sote ladan. E li ena Al-Haythami li dir, sa se enn mansonz sa. Seki apel sote la, li enn erer, li pa otantik sa. E bann oulama finn avans de rezon pou dir kifer li pa otantik. Ena enn narater Hani ibn Hani, ki Al-Dhahabi e Ibn Sa'ad, zot dir ena dir li inkoni, ena dir so hadith li dezavoue. Ok. Nou, nou dir, Leprofet ti dir sa parol la a sa trwa sahaba la, me pena sa zafer danse la. E answit, nou dir, si toutfwa zot dir non, li otantik, nou dir, ok, sete pa danse. Sete pa danse. Sete enn reaksion, kouma dir, enn reaksion spontane, an plas, an plas, swit a enn bonn nouvel, enn fason pou exprim enn kontantman. Pou exprim enn kontantman. Vedir, pe fer zikar la. Leprofet dir, inn dir Zaid, Zaid, to mo frer. Zaid pe fer zikar la, pe fer zikar la. Inn donn enn bonn nouvel. Zaid inn kontan, inn sote. Jafar, to resanble mwa. Jafar inn sote. Ali, mwa ek twa nou enn sel. Ali inn sote. Pe fer zikar la. Pena nanye zikar isi. Al-Bayhaqi dir, والحجل أن يرفع رجلا ويقفز على الأخرى من الفرح. Li dir, hajl, se pa danse sa. Se enn lev enn lipie, sot lor lot lipie la, si to enn kontan. Sot lor enn lipie, si to enn kontan. Lerla li dir ki enn dimoun si fer sa dan enn moman de kontantman, pa enn problem. Enn dimoun, pa kouma dir, so madam inn gagn zanfan, inn gagn nouvel, so madam inn gagn ti, li sote, li kontan. Enn kontantman. Oubien, li inn avoy demann, so demann inn aksepte, li sote, dir ou latet inn tap ar plafon. Li kontan. Ok, nou pe konpran li, ki kouma dir, enn moman de kontantman. Ena zikar la, pena nanye zikar ladan. Alor, Ibn al-Jawzi li dir, Ibn al-Jawzi dir, وأما الحجل فهو نوع من المشي يفعل عند الفرح، فأين هو من الرقص؟ Li dir, hajala, sa verb hajala, si nou dir li otantik, se li sote avek kontantman. Kouma dir, li dir, li marse avek kontantman, li dir, ki sa li ena a fer avek danse? Ki relasion ena ant sa e danse? Vedir, pena nanye ki, pena okenn relasion ant sa e danse. Alor, sa se sertin bann argiman. E ena lot argiman ankor ki sertin avanse, Ali radiyallahu anhu, dan Hilyatul Awliya, li dir bann sahaba, kan ti pe fer zikar, zot ti pe bouze, kouma dir, pie pe bouze, divan pe pous zot, zot res bouze. Alor sa osi, li napa otantik. Sa osi, li pa otantik. Donk, seki inportan pou nou bann frer, seki nou apel Lislam, li enn din zoli, li enn din diferan, li enn din ki fer nou viv ek realite, respe Allah, prepar twa pou lamor, sov to lapo kont dife lanfer, respe Allah, prepar twa pou lamor, sov twa kont dife lanfer. Se zis sa trwa fraz la nou konpran, nou pa pou kapav, kouma dir, permet nou danse, oubien fer danse form parti de nou din. Alor, alhamdulillah, tou mizilman revolte kont sa, ki ninport ki jamaat ki li ete, li revolte kont sa, me kan bann sertin imam pe vinn zistifie, alor zot pe dir, non, enn kalite danse la, enn kalite sot sote la, sa gagn drwa sa, an verite, li pena nanye a fer avek zikar. Si toutfwa nou dir, sahaba inn sote divan Leprofet, zot inn sote dan enn moman de kontantman, pa pe fer zikar sa, pa pe fer zikar. Oubien bann Abisinien danse dan masjid, sete zour Eid, zot pe zwe, enn zour de kontantman, pena ibadat ladan, pa pe fer ibadat, nou pa kapav pran sa vinn dir ki nou ena enn zikar sa. Dir ou kan bann-la dir, subhanallah, get kan Shaitan gagn, kwa dir, fini fer nik dan leker sertin, zot dir, sa danse la, ena sertin Eropeen aksepte Lislam atraver sa. Mo fini, mo fer, mo pena repons la. Sa la, mo pena repons. Dir, sitan li enn zoli kiksoz, ziska ki sertin Eropeen, zot aksepte Lislam kan zot trouv bann Tirki pe danse. Alor, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah ta'ala gard nou lor Lislam, ki li'nn prepare, so profet inn ansegne, bann sahaba inn pratike, lwin de tou shirk, lwin de tou bid'a. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Astaghfirullah, hawla wa la quwwata.